abashimiwe mora abareria abairi n'abasani abakwani n'imbuya mora so munene timbu atumange ngokwana asa marieta mamioro ngokwo mumuro kabere ase family yo mura kongeri nyina bana yakorokwa nasikiribo nerero bore bakoigoro okayano monene akorokwa chane tunyatichi bore bakoigoro chane tunyatichi ero nyeruka yane nene nyeruka ya kabere yakorokwa divina kwambuka nyeruka yane ya kabere nimbwata abachokora iga muna nyina ababwate iga oyo omonene akorokwa Kevin Ongeri mokyo kabako Kevin noyo iga akorokwa Adrian Muma ogere kabako igore momurona monene iga akorokwa Dennis Mauvi ogere kabako igore mwaye omwa ochicha se family yetu nere turi nere nigakorokwa chuti bogore kabako igoro mwana no mok ero yokoreta matemu moisonde oganyete konyora sokoro ya yatinde kwe akorokwa Dominic Ondari kabako igoro timbu atia mange ndabatebi chono mumuru kabere biya mona so cha so wonge ase nyangi ya tata omwaka chwaki mu Ongeri yechure umusache kehuru mwaka askofu mkuu senior Dr. Professor Mamioro kehuru baba kerevi urari biya mona sana. Asante sana, thank you so much. Biya mona sana Mamioro. Petune tena karibu sana familia ile ngayibare nchungo gocha mwezi. Chungo cha gaiga familia ya Juni. Father omochumbone kiba dichio minto dichibona agenda dichi biyamona sokoremereria eniga mwezi mwaremereiri biyamona Father biyamona sokoremereria kerongo kwana aliegesa anga tanga ata abana 12 gari nuko babasa oko babachake egere batumba konya kuigwa manganane ene familia ane Father omwanchione baba yane ina abana bane nabakwana iritari yaye anjengo bakwani mbiyamore mwensi abaminto mbiyamona asengenjo mwato bwate siri korwe sabali eyo korara gwa tata yachagete oikari tukori arera ndoche ngango yekora tole liriani keruboragira omwana utomoke nena maete gukwana kegusi basi bono netiga batairie tariaye wangu. Good evening. Mimi songa kikisiso mtalia lau. Naitwa Cynthia Dagira, ndo last born. Asanteni kwa kukuja na mbarikiwe. Kwamba ndio last born. Umejua ndio last born. Omwana one limuraliane togokonya na nere birengererio nere nabagukwana marietae abakwaniri mwensi mbuyamore asa marieta ngoro ku Victor Agira nincho monene ninche first born, the only son in our family. Nte togotebege nte kemo kindly egento ngero na so mire obuanchani nege nte kia sana ense amangana ye bitina nini uko pelekana hivi na hapa na pale si mzuri. So venye mko hivi ndete kote bambu ya mono sana so kuorokio bwanchani ase familia ye abasani bari baito moreiga bari moreiga gakimbu ya mono so koro yani iganje to bwanchani ngo nyora buna tuarenga abake ari gotorangeri twensi abacho koro bonsi pioteba inchuga nanda goteba kwa kenyimbo so obwanchani tigana intuga ki asemechi yaito tigato beko bwanchani nari torakonya na asante. Asante sana bwana Dichi abana bane bakorire school bonse ne graduate igobono kora nyorega gatari kande
na bokorora ng'ani ng'ukung'ura kurunyumba ali mbanya gunsunana nkwane ebinto bikeiga father ebinto bisini niye maene pi mugakota atorarire I want to confirm nani ganjete Lawrence Nyakundi amona soro muturi amono mugaka bugunku nakabamboriri sana tinkwana mogechiwe tata nari kumurama lakini iga nanjete kumurukanga ya muigwa ekiagera mtoto wa nyoka ni nyoka tata nero uri kurama abantu ngamotenkwa aramite baka your father iniro okamokorera echeche na intibono ngukuruka ya igo my father igo nari kumurukanga ya muigwone ntagetogonge emiaka 100 nje nari kumubwato mutwe na motei na musabira maya egere ake miaka yemo lakini taigeti na atigareti 10 emiaka igete 90 egento tete gukwana asomo gakoyiga egente ko maesani akwanire igare kunywa marwa abasigari mumbwata ntatore ko mutarinje igare kunywa marwa kera atindire nari ari gutwara akirio teba ngabe sori chuga mwezi twakaga no ndogosete litwe ikaransire mwaye maotenga bamintaba nanda bongo kwana bali munka mumwe tumna tata ari gukwana inganga nintinde take lakini mwabere egento ntagete bana bane mwanchane ntigo natagete abamura natagete abamura bane mwanchane mwegure yana nabatebe mokoreki mwanchane karwa abona gana murare karwa kabisa genda mumurero gechure na rero goikora mupinga mutebone kira kiwaturangire otenga digankore engane yem egete nyatindo tari ya tata it is a nickname tata ga bwate twekara ko ni bucheri akairwe chera akaumira e criminal kiari kuru kunyatindo kiari go itaba ante chera tata ga geita mbaka ga getogora maino kerago soka bago tenga nyatindo na umira nyatindo nde no aruseti erieta nyatindo eriete erio morogi senge njenere sabari ya tata yo moerio njeno muntu nganjete gobeka chi history asomotu abaragi mbato sungwete sana bari gocha basiara maraba gocha nyumba minto tata agateba ekerori rwago siara agachaga kubatebiga ntagete muchimo hina inchenso ekyombe kikenu giugo siara maraba kubiria agachaga kwiruka morogi tinde tikubara siasa ngecho chisa chyomo go tata ngo chikoera chire ntagete kuira ribageri ntebia abantu baminto mono media biya mono mwa mekiria matanga tata are very successful abanene bane it is very rare father a class manager my head of radio a deputy aye our senior presenters ba menire naintwe omotienyo mogima ba ngire ribaga ntari emeremo omotienyo mogima onde bwensi ore emeremo rigeta abakori emeremo sote nene ta abakori emeremo in fact yes story no kubwati kuruga asenas kwambuka omweri James Ichana na Vincent babo amangu nalo gukwana onye chisa nchiarengo Kiss FM abana bamuntu mugakotema etimu obwate neyogo kunobo kimabwa abantu ekare tata mani ngare ko marera katoti nabarari bande nabari gweta bari ya mani gatatu bekerwa maninga yasaiti abaseni muri muntu munene na report of thanks ari chiza jikotoka moko genda mogende iso irabu na moto sabere entetere yobwancha ntata abegete
entetere y'obwanchani tata abegete egenderere engana y'omoeri finally abarayi baminto bari batacha omweshimiwa one nane ngogotumba tore emyaka ende ngogotumba tore emyaka erio ryatebanga emyaka 10 ementereye abarayi baminto ogosiria omoibori ogosiria a family member is a painful thing. Amangana narora kunya gokorekana abana mbarega aria samwe aga niwe toyo monarus over spotted no more tema bunyankanga tema murayunde bwense kirati nimire busia tigakwane onye gugutara ni chiguni ngana ryoko ira chikura tokudiri naye baka 2027 togugotiringera macho gugotiringera gwoka tokonyora asogweta naende bona twachire twata tiga tukwane kene ndorigo chikwa abarayi baria babwato obwano obwo bakonya gotiringa amatanga tato yo muntu twarerire abapasta bachire abakatikista bachire abasasiroti bachire batukanyire chinkoro mamuri yo muntu garwarete umaeko noro mwana siasa nare erokonya gotanga ebichana otagete koreta disorders amatanga Satani mkubwa sana igo egentekerero giakorekanire gasa matanga tata anybody otagete koreta anything asa matanga china mbanchire chiarwe waria ngo chiando speed yo minto ekiagara no arari baguturete ni abantu ga togo tumorero rero bakori chingende ndamanya saba sin ndiamono chinambe chiechi yes ngotia ochia fata na maitete mira na ande echinde tochie OCS OSPD ndiamono. Okay. Thank you so much John Ongeri omongina getena ndiamono sana omuntu nyasaye okonyire mambio ro nyasaye bakonyire na mwensi ande omugaka maite bibilia bateba ngambia matanga aba maya wetania matanga aho karabeira maya igere buya gwetania ya matanga osari wana bali mubangite binte bikachimu gochigari ngachenda ngeriye family ya Joseph akama Joseph akama ngayere yes family ni chugo cha gwango wana inungo sababu babenga ko gararende moroche unachiachire chugo cha bana bali bakama ngayibali chugo cha gwango iga kama chugo cha gwango alafu family ya Frida Nyabuke na ino kana gotirimboka gocha bwana Frida Nyabuke kana gotirimboka gocha kamranje kirenga mbiamono asa abantu na ruri good number ya kiraiga ande ngwakira mono fans both radios bajire goto apore bajire goto oboremu abantu abange nona abanka abande mbari batamanyiti esenge ncho ntari a celebrity na chindu guchiane lakini before I was the best comedian. My comedy tactics diminished when I ventured into a different industry. Lakini due to public demand, I'm going to revive my comedy tactics na nengo jikora in public hemisphere. Iona abaira nelinga mbiamono abantu abange baganga umuntu monene mamioro. I'm the senior most in numerical order. Ego incho monene abantu abange barabata maide lakini miaka mna ya 1980s na ringe the best beterene naji ko marene na batebiri na ide nganda segete wono no onde na mwaigu abagote banganje no mo Rusie bango wono garia sengo gendorora barusia bega bango maite tuanjiri mono ko nyora abantu bagono to chichereri wanyoro mundo gotebia ngano manyete ngajo maite nganu abantu mutasometi nabonda nda kolike ganu muntu batebia ndike no muntu akonie kwenda resource likwa upara bona litwa na gukwana iga oyo monaro lengo no kweruka ngera na somete ondo umusongo getogocha ugopulie kwende vehicle in front of us lida jambiri ene kabona ki kidana bateba ngaki je tisomete yo nyo mutana gukubole ki ngakie monye ko kwege songo se kwerende sana
Omosongo goje kuma the excuse me esenge jandoje in my working attire akayanga kingo na wonda mubuli muntu komboli abungaki omosongo yoko ebarenge chi missionary ba komboli nga excuse me could you mind if I bother you kama the because okuma komboli can you show me the direction going to Ontario Saneka wana yorende yabo kama they have never had such a place ekarakuwa nabo yenga bwende wona undama ngakiti so meti injerende phonetically and exotic accent and compliance nkamayengo ya minetinga itierio suneka era alibrosi arwete in Ontario United States of America wana na yago moringa ke ndojo mwabisa no somete igalo na akirende ngambia mono family yeito yarenge ya comedians tuwezi pia banda bange ya yeto takopora tizia na bado to banda tokukwana tomanyekane munagetena igona akirenga mbia mono asogocha na asogo topora mbia mono. Thank you very much. Asante sana familia ya Gechure, fadhali mnaweza kaa. Wono njoyongo kwana Joseph Wakama njo mokogoti umuga kongeri nere familia ane umurono monene nyaruke nene kabisa mutangi kwanza na Royal Faith Bitengo Vincent Nyavera Moses Ongeri oyo nere mwana one bono nere bwate nyaruka yanoyo nakuna agacho ko mamu mwabo igarangeri gwa katabatari agacho korokane ngai sanje singayale bagenda nere igo ntuto kwera ngambia mono asogocha gotoa magombo tubwaterane namuna mwe ure muchite gente kenene obwanchani bo andonsi asimore obwanchani na bwe gente kenene tata gatotebi karo kinto go kutokweba tumuna batetebeti Yes. tore amo gechuro minto tomu minto geteno minto na bana ba minto chinyaro kalenda singe njivadari ko bera lakini Thank you. so nyasaba sisi ni asemoko ge ndesi oirabu asante. Asante sana Joseph Akama, ndiye mzaliwa wa asea familia hiyo nere last bonia saba mura bono tuwasira saba subati kutokucha kade familia ya Frida Nyaboke. Frida, karibu sana Frida bwangu karibu baba. Mintongo bakwani mbia muri mwezi twakire mbia mana asinge nje gotogo twapora asogo kugwa tata mumurona munene igakoro kwa Alex